Thengio muno makiria ni gatatu ga kiumia tariki ni 18 mweri-ini wa Kanyua Hungu ni gikeno kinene gukorwo ngikurehera mahoro maria matinda makihanika muthenya wa umuthi thiini wa mohoro Matuuraini na ni tugukorwo tugikunengereria matemo ma maria tukuhaririirie tutanamba gugukunjurira riboti ino imwe kwa imwe. Mamwe ma maria tukuhaririirie mohoro Matuuraini. To be served in a public office, you must produce this. But between now and 12 months from now, you have time to collect your card. Thirikari kuga gutire mundu uria mukagira motungata hatari kadi ya huduma riri uheani wa kadi cio gitanyo kwambiriria kia mweri ukite. Everyone who's involved in this crime is brought to book. Shida tuko nazo Kenya hii mbili, sisi watu wa security na tusumbua na tuseme ukweli ni hiyo ya human trafficking. Arigitani atatu wa thibitari wa Mama Lucy goikio ngono magikuruhanio na uici wa ciana guku Nairobi riri minister wa ugitiri Fred Matiang'i arutete mukana muhiu kuri aria marakuruhanio na waganu ucio. Tumechoka, enough is enough. Hii town lazima turudi. Tumezaliwa kwa hii town na tutaishi kwa hii town. Napenda sipende. Kama nataka kutuua atulie kwa hii town. Na ndogamano hiyo kwihanda gatagati ka ene matatu na borithi county-ini ya Naikuru egie igeria ria gucokia matatu gatagati ga tauni ino. Macio ni matemo maria mari mohoro Matuuraini no mbere ndaya njitikiria nyambe gugwatie ndai na gwata ndai mwiroreri wa Kameme TV. De magurumana no dithiaga njikirie macokio maku kwitukira reda rwa Twitter ni @Kameme TV Kenya, Facebook ni Kameme TV Kenya, thiini wa namba ya ndumiriri nguhi ni 2182 na thiini wa namba ya WhatsApp ni 07357888 nigukorwo ngiamukira na guthoma mamwe ma macokio kana anja ya ndayo tutanatiriha mohoro Matuuraini. Gikunyita ogeni ni njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a nake mutwathiriri na njira ya ciiko etagwo wa Ngui wa Mwangi na tukiambiriria ni ati gutire motungata ona mamwe ukamukira ma thirikari kwambiriria mweri wa Dithemba mwaka ukite agikorwo ndugakorwo na kadi ya huduma namba. Uyu niguo murugamo wa thirikari riri aria meyandikithirie mubango-ini uyu matanyitwo kwambia kwamukira kadi ciao kwambiriria tariki 1 mweri turorete. Ona kuri oguo kuri na mwihoko kuri aria othe mateyandikithirie mubango-ini uyu kuona ni makaheo mweke ungi mweri-ini wena mwaka ukite toria nungari aratariria thiini wa riboti ino. Mihang'o yuheani wa kadi cia huduma namba ni rugoririo thiini wa kaunti ya Kiambu udumwe na kaunti ya Machakos na riothe meyandikithirie mubango-ini uyu matanyitwo kwamukira kadi cio kwambiriria tariki 1 mweri turorete. Angikorwo ndugakorwo na kadi ino gwikinyiria mweri wa Dithemba mwaka ukite gutire motungata mothe ma thirikari ukahota kwamukira na gwikinyiria hindi iyo gibande gitigakorwo gikihuthika. After the 12 months, it will now be mandatory to be served in a public office. You must produce this. Mundu eyandikithire mubango-ini uyu akamba kwamukira ndumiriri nguhi thimu-ini yake ya kumwira haria koya kadi yake na mundu ariheagwo ihinda ria mweri umwe akorwo ete kadi ino kwaga uguo igacokio Nairobi. Sasa kuanzia leo tutatumia wiki 2 ama 3 hivi kuanza kuorganize hizi cards tuzitume sasa kwa counties. Mahali ulichukulia card tutume wewe, ni kadi yako ulichukulia Kiambu tutume kadi za Kiambu hapa. Alafu tutaanza kutuma SMS. Tutakutumia SMS kwa sababu wakati ulijiandikisha ulituajia namba yako ya simu. Tutakutumia namba. Tukuambie wewe Governor Nyoro kadi yako iko kwa ofisi ya County Commissioner Kiambu, enda uichukue.
na kuri aria matahotire kwiyandikithia mubango-ini uyu wa huduma namba ni magakorwo makiheo mweke wa keri wa kwiyandikithia kwambiriria mweri wena mwaka ukite mihang'o iri igatwarithio na mbere kwa ihinda ria mieri iri. The government will open another opportunity for mass registration in April next year. To be very careful in the manner in which we handle the issuance of these cards. Minister wa ugitiri wa thiini Dagitari Fred Matiang'i norio koragia ri kaunti-ini ya Kiambu ni ahithuririo huthuri ya Kenya marikoragwo naguo riria marathie gwetha motungata ta mabengi na wabici-ini cia thirikari kuona wonania kandi ino nduritagio gibande na maratathi maria mangi mundu etagio. Ile mambo ya chai na file imemalizwa na hii kitu, because you don't need a file or anything. When you arrive at a government counter, this card enables the government, the public servant before you, to give you the services that you need. Data yote ya huduma imelindwa vilivyo. Abunge na atongoria aria megwikinyitie igongona-ini riri makiranira wirutiri wao hari gutigira ni mohigia muingi bata wa kandi ino, guku Minister Matiang'i agiiki ihoya kuri ateti kwaga kuingiria uteti mihang'o-ini ino ya bata. We are proving that what we intended to do and what the national government intended to do was indeed well thought out. In fact, turiacerere muno ta bururi. Miaka 60 kuma riria twahirwo wiathi ati tutiri to implement system tena ya huduma namba nigucererwo muno na maundu maingi mathukite ni magira. We hope kuwa shida zingine ambazo tunapata katika kupata services kwa serikali zitakuwa tutaziruka kwa sababu hii huduma namba itakuja kumaliza hizo shida. Hindi ya mabura ma mashujaa maria matafaneirio kaunti-ini ya Githii, mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta na First Lady Margaret Kenyatta ni mamukirire kandi ciao na wikinyeria mweri wa Januari mwaka ukite thirikari iratanya Kenya milioni 3 ni magakorwo na kandi ici, na wikinyeria mweri wa Februari a Kenya milioni 5 ni magakorwo manengeretwo kandi ici cia huduma. Thutha wa mihang'o ya uheani wa kandi cia huduma kurugurio guku bururi-ini, riu wa Kenya ni mauro minoga mingi ria makoragwo makigerera riria maretha motungata ngurani na muno makiria thiini wa wabici cia thirikari. Ngiribotera Kameme TV kuma kaunti ya Kiambu, ritwa riakwa ni Nungari wa Kamau. Urugari muingi ni winyumiririe thiini wa cikaro cia bunge hindi iria kamiti ya bunge igi ugima wa muingi igire na giikaro na ngwataniro cia rigitani guthikiriria mamwe ma moritu maria makoretwo magitungana namo hindi ya kung'ethanira na king'uki gia murimu wa COVID-19. Arigitani aya ni matetire iguru rigie gutiganirio ni thirikari haro-ini ino, riu makiuga ni mehariirie kuiga mirothi kiambiriria-ini kia mweri turorete angikorwo matigukorwo magitegerwo matutoria wa Njiro wa Foro aratariria. Ni thiini wa giikaro gia kamiti ya bunge igi ugima wa muingi na ngwataniro itiganite cia rigitani, giikaro kiria kiuma kia rigitani gutariria mamwe ma mathina maria makoretwo magicemania namo haro-ini ya murimu wa COVID-19 na hamwe na maria meyumiririe na njira nene ni arigitani kwaga kuhe indo cia kwigita makirigita arwaru a murimu wa COVID-19, kwaga kurumbuia marihi ma arigitani riria marwara, arigitani gukorwo makiruta wira mathaa 8 matakurihwo marihi ma njoherera, makiuga thirikari ni agite kurumbuia arigitani uria gubatie. Where a member, a doctor has a child who is sick, they go to seek services and they're unable to pay for these services because NHIF cannot cover at that point because of the pending deductions. This is an issue that is countrywide in most of the county governments, and that has caused a lot of frustration on the doctors. Na niguo kuheana mbica njega igi mathina maria magomeire utungata uyu, arugamiriri ya ngwataniro ici ni matariirie wigie murigitani umwe uria ukoragwo rungu rwa ruhonge rwa NMS arahuthirire ciringi milioni 1 kurigitwo, nake murigitani ungi kuma mwena wa Eldoret aragire gitanda kia ICU thibitari-ini iria tungataga. Morito maya ni mabururire urugari thiini wa kamiti ino na njira nene o nginya amwe ya bunge maremwo ni kuhingiriria maithori. I don't like this.
Easy. You can't do that to your doctors and your health workers. It's not fair. It's not fair. Take it easy. Abunge ya riu makionekana gwikirira nganja itua ria kurekereria motungata ma urigitani kuri thirikari cia kaunti. It's not fair. We know, Mheshimiwa. It's painful, Daktari. It's painful, Daktari. Health cannot be a business. We hear you, Mheshimiwa. And as an MP in this country, I'm so ashamed that our health situation, our health facilities, our health personnel have to go through hell. And Chair, we are talking about a country where year in, year out, we are talking about scandals, mega scandals, money lost. And people are still catwalking and, going all over the place, having squandered billions, which we can't afford to put in our health sector. The solutions are in the cover, they are in the risk allowance, they are in the welfare, they are in the timely salaries of staff. We don't need to discuss. It is very sad and shameful to us as a nation to mistreat our health workers. Gukinyaniria na hau arigitani aya ni maugite cigana na kungikinya thirikari guthie na mbere na kumehugukira maugite ni mehariirie kuigamiro thi gukinyiria tariki 6 mweri ukite. Kwa hiyo ni shida ambazo zinaweza kutatuliwa na hatutakuwa na mgomo tukizitatua kama nchi. Tariki 25 kiumia turorete kamiti ino ni kagĩa na gĩikaro na nyititemi sector-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ gukorwo makigeria gwetha kĩhonia kĩa mathĩna maya. Gukinyaniria na riu maabitha ũgima wa mwĩrĩ 2352 nio manyitĩtwo nĩ mũrimũ wa COVID-19 kuria 30 nio matoretio nĩ mũrimũ ũyũ. Girifutira Kameme TV retorakwa ni Wanjiru wa Foro. Thutha wa riboti iyo niyo tugukorwo tugithumura nayo ndugagithie kuraihu ni tugukorwo tugicokereria thutha wa ihinda ritari coho. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Farmhold Ventures Limited leo ni maragwetera Sunrise Garden Matu Phase 4 farafara-ini ya Kivandini Masinga bypass na ihute